Һаумыһығыҙ, ихлас күңелдән тапшырыуы редакцияһы. Һеҙгә Өфө ҡалаһынан Римма, Флорид, Тәнзилә һәм уларҙың балалары ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итә тип башлана был хат юлдары. Беҙ ҡәҙерле кешебеҙ, ағайыбыҙ, ҡустыбыҙ Рәжәп Нурихан улы Яҡуповты матур ғүмер байрамы 65 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Туғаныбыҙ 1958 йылдың 12 февралендә Нуриман районы Иҫке Бүрес ауылында ябай эшсе ғаиләһендә донъяға килә. Атайыбыҙ Нурихан 3 йәшендә сәсәк менән ауырып тома һуҡыр ҡала. Шуға ҡарамаҫтан йәше еткәс өйләнә. Благовещен районы Биштин ауылынан Тәғзимә Шәйкамал ҡыҙын ала. Ҡәҙерле кешебеҙ күрмәһә лә йәштән үк бик тырыш, уңған була. Беҙҙе 4 баланы үҫтереп, белем алырға ярҙам итеп, лайыҡлы тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Рәжәп ағайыбыҙ 3-нсе бала. Әсәйебеҙ 1975 йылда сирләп бик иртә вафат булды. Атайыбыҙ беҙҙе, дүртебеҙҙе яңғыҙы аяҡҡа баҫтырҙы. Мал-тыуар аҫраны, һыйырҙы ла үҙе һауа ине. Ағайыбыҙ ауылда 8-нсе класҡа тиклем белем алғас, Өфө училищеларының береһендә һөнәри белем үҙләштерҙе. Һуңынан Киров өлкәһендә йыл ярым ватан алдында хәрби бурысын үтәгәс, Тольяттиға прапорщикка уҡырға ебәрәләр. Һуңынан Һамар ҡалаһына юл тота, 1979 йылдан хеҙмәт юлын башлай. Һуңғараҡ ғаилә ҡороп ебәреп, 2 улға ғүмер бүләк итәләр. Өфөгә күсеп, тормош юлын баш ҡалала дауам итә. Ә 1996 йылда хаҡлы ялға сыға. Әлеге ваҡытта ағайыбыҙ Нуриман районы Иҫке Бүрес ауылында Мәрйәм Минйүәли ҡыҙы менән 20 йыл бергә татыу ғүмер итә. Ҡура тултырып мал-тыуар аҫрайҙар, баҡсалары йәшелсә емештән һығылып тора. Һөйөклө кешебеҙ йәш сағынан бик тырыш, маҡсатына ирешеүсән булды. Һәр эшен күңел һалып яратып башҡарҙы. Хаҡлы ялға сыҡҡанда бары тик 39 ғына йәш ине уға. Рәжәп Нурихан улы киң күңелле, туған йәнле, ихлас, оло йөрәкле кеше. Беҙҙе һөйөнөп, асыҡ йөҙ менән ҡаршы ала. Рәхмәт һинең ышаныслы һүҙеңә. Беҙгә булған изгелегең, иғтибарың сауап булып ҡайтһын үҙеңә. Сәләмәт бул, гел йылмайып йәшә, бәхет ҡунһын күңел түреңә. Барыбыҙға ҡанат терәк булып, талмай атла ғүмер үренә. Ҡәҙерле кешебеҙ, һине матур ғүмер байрамың менән тәбрикләйбеҙ. Ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, бәхетле оҙон ғүмер, ҡыуаныс шатлыҡтар, Мәрйәм апай менән тигеҙ тормош итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Гел шулай аралашып, татыу ғүмер итергә яҙһын тип, барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән һеңлегеҙ Рима, кейәүегеҙ Флорид һәм уларҙың балалары Альбина, Илдар, Эльвира йылы эстәлекле ҡотлау хатын юллай. Ҡотлау сәләменә шулай уҡ Рәжәп Нурихан улы Яҡуповтың апаһы Тәнзилә, уның балалары Гөлнара һәм Рөстәм дә ҡушыла. Юбилярға улар моңло йыр тапшырыуыбыҙҙы ла үтенгән. Өзелмәслек итеп, насип булсын беҙгә үрергә. Нәҫел ебен җебен өзелмәслек итеп насип булсын безгә үрергә. Yazsın idi bizge ömür boyu, birden bulup jirde yaşarga nasip olsun idi uzak yıllar, tuğanlarım deyip deşerge. Tuğanlıqның qadrlerini bilip, aralaşıp yaşay gül birge. Nəsil jibin üzülməslik itib nasip bulsun bizge үрергә. Nəsil jibin üzülməslik itib nasip bulsun bizge үрергә. Nasip bulsun bizge үрергә. Туғаннарым deyip deşerge.